大家好啊，歡迎返到嚟我哋 Star Wars Galaxy Card Review 嘅第3集。我哋終於嚟到我最鍾意嘅一年啦，2024年，亦都算係我真正入坑 Star Wars Card 嘅一年。咁好啦，我哋一齊慢慢嚟入 sleeve 同埋逐張 base card 咁樣一路欣賞下。呢一年我應該都分好咗，咁我哋逐張嚟睇下啦。好，第一包先，有啲已經入咗 sleeve，我都唔記得我當時做咗啲咩。好啦，有啲 mini diamond，跟住第一張 Leia 同埋 Han Solo number 22。跟住 Kylo Ren 23。你見24年開始就冇咗個框啦，同埋個畫風都變返係現代啲，同埋會有返 artist 個名。23，跟住 Boba Fett 24，跟住 TIE Fighter Pilot 26，跟住呢個應該係 Luke 喺 Tatooine 27。Darth Vader 喺 Mustafar 28。呢幾張係同一個系列嘅，全部都係望住個太陽。跟住 Ray 同 BB-8 都係喺 Tatooine Twin Sun 29。跟住第二包Darth Vader 同 Padme 個墳墓31。跟住 Mandalorian 33。
跟住 X-Wing 34，跟住 Ahsoka 35 Victory and Death， Boba Fett 36，換返呢個圖先，點解特別大嘅呢？跟住 Rancor 37。Scout Trooper 38， Jabba the Hutt 39，好，呢個係 Box Art Refractor 第一張，跟住 Vader 同 Leia 2號。Vader 同 Lando 3號。Emperor 同 Yoda 4號。Luke 同 Old Band 5號。Anakin 屠殺啲 Sand People 7號。跟住 Darth Vader，Anakin 變成 Darth Vader 8號。跟住呢個係 Battle of Camino， 佢將佢哋真人版個頭 key 返落去 Clone Wars 嗰個戲服嗰度，9號。好。
度仲有一張4個 Sith Lord 25號，係25號。呢張係 Mini Diamond 嘅 Max Rebo Band 20號。跟住呢一張係 B-Wing 同埋 Empire 嘅 Starship 21號。好啦，繼續。Boba Fett 同 Jabba 10號，跟住 There is no escape 11號，跟住 Clone Troopers 12號 ，Shock Troopers。Obi-Wan 13號，同一個系列嘅 Anakin 14號。Darth Vader 15號。BB-8 16號。Captain Phasma 17號。跟住另一張 Mini Diamond Friends Forever 18號。仲有一張 Mini Diamond Jabba 19號。好，
四字頭嘅，呢個應該係啲 Royal Guard 嚟嘅，40號。跟住 Mini Diamond 蛙圖41號，跟住 Obi-Wan 同 Anakin 嘅 Starfighter 42號。Darth Vader 43號。Boba Fett 44號。Ed Pilot 45號。Dagobah 46號。跟住3個女主角47號。25年都有一張卡係3個女主角。跟住 Ahsoka 同 Grogu 48號。仲有一張 Ahsoka 49號。同埋你見到呢，24年其中一個出錯嘅位呢，就係佢所有 refractor 都寫咗係 Mini Diamond Refractor， 但係相反 Mini Diamond 嗰啲呢就冇寫到。呢個就係24年嘅一個錯誤。好 ，Luke 同 R2D2 50。Luke 同佢嘅 Land Speeder 51。Boba Fett 同 Fennec Shand 52。Grogu 53。跟住呢張係 Mustafa
到而家都唔知究竟呢個 Jedi 係咩人嚟？呢個究竟係邊個呢？又唔係你睇到 Mini Diamond，但係佢呢度係冇寫任何嘢。54。Ayla Secura 同 Quinlan Force 55。呢個係佢嘅替身同埋 Padme。Daring Deception 56。跟住 Clone Wars 3個主角嘅 Mini Diamond 58。Luke 企喺3架 AT-AT 面前，有冇啲咩聯想到啲咩？呢一幕，一個人企喺架機器前邊，有冇諗起啲咩歷史事件？59。好。Dooku 60。Director Krennic 61。跟住 Lando 62。呢3張有冇覺得好熟口面啊？同一個 artist 喺2025年 Galaxy 裏面都出咗甄子丹同埋 Jyn Erso 嗰2張，佢個畫風就係成個通都係一隻顏色。甄子丹嗰張就係灰色，跟住 Jyn Erso 嗰張係啡色。呢個 artist 係叫 Gaps。跟住 Darth Vader 63。跟住呢張係我其中一張好鍾意嘅，我覺得好特別。喺啲 Stormtrooper 裏面有第4集《A New Hope》嘅咁多位主角。64。跟住 Boba Fett 捉咗 Han Solo。65。跟住呢個係第2集 Battle of Geonosis 66。點解我特別鍾意24年呢？因為好多前傳，即係1、2、3集嘅卡。另一張 Ahsoka，24年都好多 Ahsoka 嘅卡。
67，呢張係達菲特68，呢一張又係我好鍾意嘅，佢哋呢張叫做 The High Ground， 咁唔使解釋啦。69，70，25年又有一張係 Kylo Ren 同 Rey 可以拼埋嘅，24年同樣有一張。71 Kylo， 72 Rey， 跟住73 One Last Lesson， 74 Ahsoka 又係。75 Babu Frick， 76 Grogu， 77耶穌版 Obi-Wan， 78應該算係 Mando 最精彩嘅一集。79 Kylo， Darth Vader 80， Mando 同 Grogu 81，今年都好多 Darth Vader， 24年都好多 Darth Vader，所以我都特別鍾意。
82，呢一個應該係 Rogue One 走廊嘅一幕。Luke 83，呢個應該係中國 artist 嚟嘅 Alice Chang。同一個 artist 84嘅 Han Solo。Boba Fett 裏面嘅85。86 Imperial Fleet。87。88 Clone Troopers。呢個應該係 Captain Rex 嚟嘅係咪？89。好啦 ，Leia 同 R2D2 90。跟住 Mini Diamond、Boba Fett 同 Cad Bane 91。Yoda 92。跟住千年英豪93。Mustafa 94。跟住所有 Troopers 95。呢個係 Tatooine 96。Ewok 呢個都幾得意嘅，
好似嗰幾隻馬騮啊，非禮勿視、非禮勿聽、非禮勿說。97。跟住 Mandalorian 同 Grogu 98。跟住又係 Ahsoka 100。好啦 ，base 卡就嚟到依度，仲有啲 insert。今年啲 insert 我都係特別鍾意。第一套 insert 就係呢個 Galactic Empire， 有 Royal Guard 啦，3號。跟住6號就係 Director Krennic。跟住呢個係 Second Sister 8號。有呢個 Night Trooper 9號。好啦，另一套 insert 就係 Art of Naboo， 就有呢張 Naboo 飛船啦，5號。Naboo 慶祝嗰個廣場。跟住第三套 insert 就係 Phantom Menace， 即係第一集嘅25週年，咁就有全套嘅 Darth Maul 嘅 insert。1號。跟住呢張係8號。呢一張係10號。呢張係15號。好啦，最後一套亦都係我最鍾意嘅，唔係，仲有2套。呢一套係 Art of Sith 嘅 Vader。Darth Maul。跟住 Darth Bane 係咪？係啦 ，Darth Bane 9號。我有2張嘅。
我真係最鍾意嘅啦，就係 Tracy Easterday 嘅 Power of the Dark Side Insert。我另外自己收咗一套 Mojo， 即係限50，佢有總共有15張，呢度係其中2張，跟住我另外全套我有一套 Mojo 嘅，個畫家係 Tracy Easterday， 佢就係15張裡面講晒 Anakin 由出世到變成 Darth Vader 到死嘅一生。呢度係其中2張。好啦，今日嘅2024 Galaxy Card Review 就嚟到呢度啦。如果鍾意我哋 share 更多 Star Wars Card 嘅內容嘅話呢，歡迎 subscribe、like 同埋 follow 我哋。多謝晒。